Tini Khowai Kalyanpur party office o meeting khlaijakha phainai chisini salmario nuyungmao thangwi deputation yapharnani tei Astabal thwng nokhlao thangwi jonosabha khlaijaknai hinwi meeting khlaijakha. Tei 6500 ni bisi borok target naharjak o jonosabha tei nuyungmao thangwi deputation rwnani bagwi. Khulumkha, bino belai belai hambai. Tini chwng Khowai district o Kalyanpur chini party office o chwng joto district ni chini mother songothon, chini Janjati Morcha, pura chini karjokorta rok bai twiwi bwskang 17 tarikh o chini Astabal o kaisa kotorma gathering tongo, jonosomabesh. Omono twiwi naharwi 17 tarikh ni program no chwng success khaina bagwi tini joto mondol, joto Bidhan Sabha ni je mondol president rok bai chwng achukha, o chini program no success khaina bagwi. Hwnkhe chini je Khowai ni biyang biyang ni bwswk gari thanai, bwswk bwswk gari phainai, bono twi chwng tini Kalyanpur party office o achuk laikha. Chini Khowai district ni hoite chini soita Bidhan Sabha tongo, o Bidhan Sabha ni hoite total chwng bono ni 6500 chini target, o 6500 no chwng langwi 17 tarikh o chwng Astabal o chwng kuthumnai. Emne 6000 ni slai da target wngna buji hai kha khlai. Chini Khowai district ni total chwng 6500 tlangnai, tei chini Astabal o sara Tripura rajyo ni 60000 borok moton chwng o jaga kuthumnai. Emne tamno tamno tei jonosabha wngnai adino? Chini jonosabha o dino norok jotono saimano, chwng ei je ADC o je rang rohormani, je ADC ni prosason je corruption khaimani, chwng prothomo sub zonal o 42 ta sub zonal o deputation khaikha, moni yagulo atta sub zonal o deputation khaikha, moni atta zonal o khaikha, moni pore tabuk chwng Raj Bhavan o thangwi Rajyapal ni thani chwng memorandum submit khainai tei moni pore chwng o jaga jonosomabesh khainai. Emne social media o bahut kok kasai tongo je Raj Bhavan ya, amo Rajbari je gherao khaina mani. Amo no twi tamo hinwi sanai? Rajbari mane Raj Bhavan onek difference tongo. Chwng as a jonojati ang leader, mane jonojati president wngwi plus ani vice president tongo tei ani mono joto tongo. Chwng kono dino saya kho chini bubagrani nokno chwng gherao khaina. Je mo social media o je barta thangmani mo bhul message, chwng Raj Bhavan se, Raj Bhavan o Rajyapal ni thani se memorandum submit khaina. Mo se chini agenda. Chwng kono dino Raj Bhavan no chwng gherao nani saya kho. Chini Rajbari no. Chwng Raj Bhavan o se, Raj Bhavan o thangwi Rajyapal no se memorandum submit khaina. Hambai.